Tere minu kallid imelised inimesed, mina olen Ülle Puu siit oma väikesest tarokapesast. Täna ma tegin väikseid ettevalmistusi tarokaartide töötoaks, mis on mul 15. jaanuar toimub. Ja leidsin omale välja kirjutatud lausete paberi. Ma ikkagi armastan aeg-ajalt üles kirjutada oma mõtteid, suundasid ja ka mõtlesin, et ma jagan seda teiega, et äkki saate ka teie siit mingid mõtet või ideed edaspidiseks. Vali endasugused või endast targemad inimesed enda kõrvale, kellega sa suhtled. Kellelt on sul midagi õppida? Ja suhtle nende inimestega, kes võib-olla sulle tunduvadki, et nad ei ole sinu inimesed, nad on teissugused, aga nad on taibukad ja targad mingis mõttes või ka sellised erilisemad või nad, et neil on sellised huvid või oskused, mis sulle ei ole, aga sinus tekitavad imetlust. Nii. Praktiseeri tänulikust, see hoiab sind külluse seisundis ja tõmbab küllust ligi. Kunagi ma tegin isegi 21 päevase praktika läbi, kus iga päev ma kirjutasin õhtul üles, et mille eest ma tänulik olen. Ja ma olen seda isegi mitu aastat tagasi veel ühe korra teinud. Ja selleks ma võtsin täiesti ühe vihiku, kus pidi iga õhtul kirjutama 10 asja, mille eest sa tänulik oled, iga õhtu. Ja ma arvan, et see oli ka 21 päeva või oli isegi 30 päeva. Et lõpuks oli niimoodi, et ma kirjutasin, et aitäh, et mul on terved kopsud ja ma hingan ja mul on terved varbad ja jalatallad ja et igasuguseid asju sai selle sinna kirja pandud. Nii. Odav ja soodne on vaesuse energia. Otsusta, et leiad kõik selle sobiva hinnaga, mis sulle on vaja. Siin see ei vaja kommentaari. Kui miski tekitab kahtlust ja tekitab kehva enesetunde, siis see ka nii on. No see on lihtsalt see, et usu oma sisetunnet ja kui sisetunne on ikkagi alguses vähe kehva ja tekitab kahtlusi, siis usalda oma sisetunnet ja ära mine sellele vastu. Et nii kui nii sa pärast näed, et sul oli õigus. Nii. Anna endale luba vabaneda piirangutest. See on selle pärast siia kirja pandud, ma tean täpselt mille pärast, et ma märkasin, et inimene peab, ja mina ise ka, et ma pean lubama ise endal terveneda, ma pean lubama ise endal tänulikus komplimente, kingitusi, head tervist, raha vastu võtta. Et kui minu enda sees ei ole seda ja ka kui sinu enda sees ei ole seda vastuvõttu valmidust, ja sa ei ole vaimselt ennast sellele häälestanud, et jah, ma võtan selle valmis või võtan selle vastu, siis sa ka ei luba endal vastu võtta ja sa ei luba endal ka vanadest halbadest harjumustest lahti saada. Ja ühesõnaga selle, et kui tooli peal istub keegi teine, siis sina sinna istuda ei saa ja ei ole mõtet talle sülle trügida. Ta peab eest ära minema, et saaksid sina sinna istuda. Nii on. Kohane erinevate inimeste ja sagedustega, see näitab sinu küpsust, nii nagu Lennart Meri. Siukse lausele on pannud väga uhke on. Et öeldakse, et Lennart Meri oskas suhelda võrdselt austusega ja lugupidamisega erinevat tüüpi inimestega. Elu edasi viiv märksõna on uued projektid. No mina kogu aeg alustan midagi uut ja kogu aeg on miski uus plaane on mõttes, aga millal need konkreetselt realiseerivad, need ootavad küpsemist ka. No. Nii.
Kui sa unistad ja ei tea, mis see reaalselt on, siis jääbki see unistuseks. Kui soovid miljonit ja tegelikult ei tea, mis sellega peale hakata, või esimese asjana ütled välja, et nii, kui mina saan miljoni, siis ma annan selle lastele, lastelastele ja jagad seda sinna ja tänna ühele ja teisele poole ära, siis see näitab, et tegelikult sinule endale seda vaja ei ole ja sa ei saagi seda miljonit. Aga tegelikult on nii ka, et osadel inimestel on ette nähtud selline juhuslik õnn ja teistele mitte. Ja need inimesed avastavad seda väga ruttu, et kas nad võidavad mingites loosimängudes või siis mitte. Mina tavaliselt ei võida. See tähendab seda, et raha tuleb teenida oma enda tarkuse, aja ja töö ja vaevaga. Aitäh kuulemast, mu kallid, ja järgmise korrani!